Helo pawb, rydw i'n chwarae Minecraft Xbox One eto, a fo'i wnaeth fi wneud na tro dwytha, dim fwy, tro dwytha wnaeth fi wneud y siop a gwneud masg a chyfrau, a rwan dwi'n mynd i dechrau wneud hwn. Okay. Dwi ddim yn gweld. Okay. Dwi'n mynd i dechrau pennod 1. A dim wneud gyd o fel. Okay, pennod 1. Dwi'n siŵr dim hwn. Na, dim gweithio. Ar y iPad, beth ti'n neud, ti'n gafel dy base ar hwnna, a wedyn ti'n gallu pwyso o rhif i gwneud lliwiau. A dechrau un diwrnod roedd yna hogyn o enw roedd yna hogyn o'r enw Ned. Roedd yna hogyn o'r enw Ned. Ac roedd yn mynd i chwarae. Roedd yna hogyn o'r enw Ned ac roedd o'n mynd i chwarae ac roedd yna hogyn o'r enw Ned ac roedd o'n mynd i chwarae Minecraft ac roedd dwi eisiau mynd yn ôl i fyma. Dwi eisiau rhoi hwnna. Yn mynd i mynd i llaeth
No. Um, okay, I just out for another one. So